Kilo. Yemo ase yemo korwa ege gotore yemo ase yemo korwa ase skuru yabamra Kisii High School yo ere obakatakati wo muchibo songo na boigo tweke na kyoge gutumika buna Etaling Center anene yechikure chenya kabachigwa kwa litukolia lero ase constituency yenyalibali chache yenyalibali chache ne constituency anene yanyaleko bageko enekia nga Skuru ya Kisii High School nigo bono wikiraboniga chikura staranya kwa bachi wikagaiga nigaiga chana mari gani tumake igaga ndrete na kwene kiabuna Beyonce kara chikura chikunya kwa bachi kuruswa kurwa ase bituo Beyonce byo kwakira chikura kwene kianga chenyera kwa bachi kubareruga iga ase obwamo Biamono oyo minto Vincent Onyancha kurwa ase studio nigotore eyamo ase yamakurwa ase skuru yomra ya Kisii ase bono skuru egotumika buna egetugyo kubara chikura chi constituency yenyalibali chache nyura constituency yenyalibali chache nigo ebuyate chi ward isano nemo gati ya bonto bate ward ya Kiogoro nabigo otukatwara ward ya Bobaracho ward ya Kisii Central ward ya Keumbu nabigo ibeno nabirongo ngati chi ward chiri chigana to bachi kosi chiri chigotoka ase ward chikotoka ase constituency elio ya Nyalibali ichache Vincent Onyancha Boigo kinataka kueleza kirokende unyara kwa kumanya nelinga ase egetuo ekegia Kisii Boys High School nigo obono bantu bagenda tukuba kuyaligania andoche ikaiga ase bagenda tukuba kuyaligania nako enekianga banyara kwa bakonyora anene chikura osomo barwe chikura yo kurwa ase ebitu ibinyara ko biko akachikura chiabo wikirabo ni gantura rago sekende ngegendrete mono anene gwetania atu okuyaligania kake igari moto tindo omwaki ebichane ngakitana bokumureka gari moto nabo Onyancha okurigeria nabo abo bisa ababeke umbekiryo bachori ne chimbe IBC bagirito ko bakuyaligania garukende tegekende onsikuru boniga nabo bono eshuburi ngima
guchaka kwenekia ngabanyagira baba gupokea chikura ichukuru ase bituo byo gwaka chikura nabo ekunyara kobeko nekiwanga byanyara kobiko ikagaiga elinde kegima eshuguri yo guchaka kubara chikura echi enyara kuba ekiguchaka eyemo aseyemo nyorobigo constituency ya Nyaribari chanche ne constituency anene ebwate history ase umugano gusibwato umugano yenyura ne constituency ase myaka emenge nyara kwabagi gweta ane abetege gutenenewa no munyangongo anene omokongu ase siasa ya gusi Simon Nyachae uyo oregati ya abali banarete ko bagotenera constituency eyengimanga natikabego gotebia unyare ko bagokomanyanga onyore constituency Nyaribari chache nigebwate chiwoda wetania isano nemo gati yabo chiritwatika tukoba togote bantu bate ewoda ya ibeno tubate ewodi yabo baracho na boigom tugotwara ewodi ya Keumbu Kiogoro ibeno na birongo ngati chiwodi chiria chigotoka ase constituency ya Nyaribari chache wikira aboniga constituency ye nigo eteneire no mubunge obono iga oyo korokwa nganere Richard Tongi wetrase kiama agia Jubilee ando nyore boigo omushimwa Richard Tongi nere nabo agenda boigo asigusono waringe asetebe koene kianga inde anena nyare kuira libagalia benogotenra ewo constituency ya Nyaribari chache wikira aboniga onyore nganiga nyare ko bagakugamba ase emyaka 5 ne 3 abane na bagotakane emyaka 10 kolendo nyore nga aso mwaka bw'ikirube na 13 nigo obono Chris Bichage obochori banyara to kolekana chinga kicho obochori banyara ko bogotenenwa abene nabo igo Richard Tonga kanyara ko bagakoira abono libageri ko gambera constituency Nyaribari chache wikira boni ganto gwate gwetanya abarwanireria batano na batatu abo bakoligia obubwigo seri bagalia bene gotenenera egetweke kia Nyaribari chache gati ya bondo gwate omubungo bono iga Richard Tongi ogwetera sekia mageria ya Jubilee ntugwete Zairi Chanda oibo igo okoboria ekeroge kio gwetera asekia makeria kia UDM gati ya bandendo gwate Eric Obino kurwa asekia makeria kia Kanu na bigonto gwate abandenga bo Chris Bichage na bigonto gwate James Kenani kurwa asekia makeria ya ODM gati ya barai abo banyara ko bako ba asetebe na kweneke ngabanyara ko bako chorwa elinde na baro banyara ko bakora constituency ye Nyaribari chache na mange tutogenda tokoba tugokotebia eyamo ase ya mokuru ase ege eskure ya bamra ya kisi yobono egotumika buna ege tuo kelia yokubara chikura achi constituency ingima ya Nyaribari chache ase omugano omoke labda Vincent nyara ko bakingotebia na kurwa ase umwaka olia bwa elwe ya mochimikianda na 5 na 3 ndo na tokoba tokonyora omubunge Andrew John Omanga oyo nyara tokoba gakugamba ase constituency ye Nyaribari chache bono nigo yabwataine omwaka oyo bwelwe ya mochimikianda na 53 nigo anyara tokoba gakugamba ekero Nyaribari yarenge engima onyorenga igo chaze kaba chiko butorwa ekaba Nyaribari masava ekaba Nyaribari chache lakini bono niga nyara tokoba gakugamba asenga kiyo mwaka bwelwe ya mochimikianda na 1992 tokanyara omweshimiwa the late Simon Nyachae nyara tokoba kugamba bwigo gwetera sekiama ekyogia kanu mwaka bwe emichi elfu ya mochimikianda na 95 na ebere Simon Nyachae niga nyara tokoba kuirana na bwigo kugamba ase constituency ya Nyaribari chache gwetera asekiama kwelia agia akanu bwigo omwaka w'ikirubere na 5 bwigo tukamanyora omubunge ukurukuna Robert Onsare Monda uyu nyarate ko bagakugamba ase constituency Nyaribari chache gutera asekiama akelia akia anak na bwigo Chris Bichage gutera asekiama ya ODM mwaka bwa kirubere na 13 bono no bachori kwa nyarate ko babuguteniniwa asabono kegima omubunge obono iga Richard Tongi anyarate ko bagakwira buna
umurai na kwenekia buno nyale koba gakugamba asensembe asomaka bwechiribu ibere na 13 ni gobono asobochorwa nyante kobo koera official to kamanya komonyora bono omubunge Richard Tongi gakoira oburai bwe constituency yo na kwenekia buna unyale koba gakugamba gwetera ase ekiama kelia gia afford people nyore kiama ge afford people anene ni okianya to koba gekoira emeri ase constituency ya Nyaribari church kiama kelia kianya to koba gegotwara omuteneneri oye buna mosike nyagosira simu ni chai onyale to koba gagochakia ekiama ekyo gia afford people na kige kogera Richard Tongi anya to koba agakugamba na rwetara igo ase umwaka w'ikirubere na 15 na ivere ase bono mosike Richard Tongi aganyara koba gakwira uburayi bwe eke burayi bwa Nyaribari church gwetera ase kiama gia Jubilee agwikira boniga nigo na inde agenda tokoba gusanyana tokoba gakuburia uburayi bwo gwetera ase kiama ekyo gia Jubilee na mange taranyara koba togos kumanya amange kurugaiga ase center gose skuru yabamura ya Kisi Boys ase bono togenda tokoba tebia abiratsa yagenda tokoba gagwatega kuru ase ensemo yeno torige gati torikorara kwene kiabuna aye omurigereria abwegeta sene kiandizi TV kwanyale koba kwemanya amange elinde igoro yobochorebo na kibogenda tekoba boko gendera ase lituko lyalero gati tuya ali togenda tekoba igagi mega ngona tikakote bikuru umuchakano nga shuguri kyo gochaka kubara chikuraga njira chakano kyali gani chukoke koke rochi abo bisaba lya bekyombe kyo bachorine chimbe ba IBC bakonya gwetaga na gari yakwenekia ngadaga kende yonskuru uboniga shuguri kyo gochaka kero kende kyali ya kuba gokora obochori gosoko kubara obochori boningo boranyare kuba boko gendera adageka ende yonsi nyora boigom nya constituency Nyaribari chachenga te constituency echiria atokota bichi constituency kianda echiria se county ya Kisii kuru mambia tatigeta kuba atokubuka ntonyara kuba togweta na chisemo na kuba ene keria ngana yagenda tokoba aga kogendera kini kubatikana nali tonyara kuba tokora kerokende asichisemo chiricho waka chikura kerokende aba kichikura abange manyara tokoba ba weso kia gati yaba tonyara kuba tokora na barabo kero igobanyara kuba ba gotebanga ubugime bwanyara kuba bwo konga na mbaro chimaya ayale moto kerokende aranyara kuba imokia kurwa sinyumba cyabo bagende ase ebitubi waka chikura banyara kuba bagotigana ngam kerokende amanda manyara kuba kwemunganya bagotebanga antorara gose uburayi bwanyara kuba korekana asense ya Kenya kerokende mbomoe omoyo umwaki ekurulia nyara kuba akagosokara kulinda se bali banyara kuba bagweso kiemba nyara kuba bagoika mami nchana kerokende nechinga kichinde cyobo tori twana reko batokora igalia isiku umwako yo ni gonyara tekoba koba umwaka oboleta bauti sana kubatikana nebituo biri twana kuba togo tarera anene chinsa cyamugaso iga ebingire bitwe byo konyora bakichikura banyara kuba bagwaka chikura na kukura ntino letera ini chirororo eyo yanyara kuba gotoro kinga kerokende abange banyara kuba gweso kia chinsa chiri icyamambya onyore gusi yaitokero kende abantu nigo bakwenda ase barwa byabo na kwenekia ngabanyare kuba bakwerigeria endagara yabo ya kira litiko na kio ekio twanyara kuba tokonyoranga abange nigo banyara kuba bagweso kia bange baba kichikura banyara kuba bagweso kia chinga kichiri cyamambya bakachikura cyabo na inde baenda ase engenje shuri cyabo ikya akira alitiko Vincent nande egenteke mutanyara kuba togweso melitiko lyalera mamincha labda no batori bonde banyara kuba korekana abange baba kichikura niko twanyora bakonyara kuba waka ekura yae na kogenda inkando norti abange bali banyara kuba waka chikura bagotena gose chipara bugeka na agari ase bituo biria byo waka chikura abange banyara kuba wake kura kwanyara mondo nende kuba gagwesokia emo asemo inyora gwetera aze omuwaziri Fred Matiang'i litiko lero ninga alibigatunga litiko lyomutimuko igochi abishinge che serikali na kirokende bali abagwate chi company ani banyara kuba bagosika na kwenekia na banyara kuba bakwena na aba Kenya libaga lyabene banyara kuba bakwenda na waka achikura cyabo no tole igaiga umwanjwa umurigereria elinde kotonyara kuba to watebya kerege ntugeriko nyara kuba yokorekana igaiga wetera ase chinsemo chiria achire ensemo ya gusi abaigo county ya Nyamira ikero kende kinata kaba igonyara kuba ngotebinga ase ensemo yose constituency ya Nyaribari church
abarwaniriri bikiro gikembara banyale ko bakorokana nigo bale mutwe gose banyale ko bakorera bagalia bene gose oburwaniriri obotindi nigo banyale ko bokorekana gati ya omobunge oboniga Richard Tonge nabo igo murwani bikiro gikagwetera ase obomugori wa Kenya Kwanza gose oli UDA Zaire Chanda obubono gati ya bondo bwate oyore boniga omo MCA bwa Kiogoro nabo igo ngati yabali banyale ko babagwesokia na kurwaniriria ekero geke ekyuburai bwa enseme yura constituency ya Nyaribari chache nigo igete obagatakati bumuchi obosongo na kirokenda maisa mange niga akurigiriria gosamagendro anene ya amagendro amange anene ya sub county ya Kisii Central gose ward ya Kisii Central anene abange nigo bagoteba igo bakurigiriria umurayura nyarako bagagosoka kurwa ase ensemo ya Nyaribari chache na nyarako bagakogendereria umuchi oyo obosongo nyarako bakwenekia kuna amagendro anyalire koba agakoba rase njere bene igo obotori ubo bunge anene ase constituency ya Nyaribari chache nigo bole bwengenjo enenege kogera ensemo gwetania enusu ya obagatakati bumuchi obosongo nigo bole ase constituency ya Nyaribari chache togendera ko batogo kumanya manga gento ko bagwatika anene kurwa ase ensemo ya Kisii Boys nabo igo kurugaria ase polytechnic ya Kisii National Polytechnic asabana tubate county tallying center togo ikagari na alukuna ko batoko semia mange anene ekera amangana yo okobara achikuleji bwanyale ko abugo chaka moase ya motongwera no chigago ase studio Vincent nabo kogendera krokende ekera yandara nyara ko bakagocha nabo toko tebia nagocha